Onora yián tarodde, añárar amir Abu Ammar Jununi buzdil no, añárare buzdili honó kissú no cíka, añárare bahaduri, jan zoya, foran zoya, in cíkai de, alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انفروا خفافا وثقالا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Aijja 31 tarík, 3 mac, 2025. Añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Aijja din, Idor din, kúcir din, musolmanor. Allah taalar behéndá cúkuriya diki, añára Arkan Rohingya Salvation Army re, Arkan zominottú asé, fura Rohingya koumor asé, añár torfóttu asé Id Mubarak bad dir. Ar héndilla Arkan zominolla buliyóre, Arkanor azadilla buliyóre, ziín dase cúhada ókkolor dase bou fuain, maa baf, tarár dase mubarak bad dir. Ar héndilla ziín Arkanor zominor moiddé ehón dase kurbani der, tarár maa baf, bou fuain, tará bekkúnor dase mubarak bad dir. Ar héndilla hók jomatolla buliyóre fura Rohingya koum ókkole ziín niki mater, awaz tuler zagabor zagattún, fura Rohingya koumor bútottún taráre dase Id Mubarak bad dir. Alhamdulillah, onora perecan no óiba. Aijja din, kúcir din, onora fura Rohingya koum ze ze zagar moiddé asé, hé zagar moiddé asé, kúcir sáte nizor Idor dinore dase manaiba. Lekin beca beci perecani, geldo bosóror moiddé nizor maa baf accíl, nizor bái boin accíl, nizor egana guccí accíl, aijja ei bosóror moiddé lot no fadde beca beci asé. Din hínore forai no felaiba, onora Mog bagi ziba niki añára Arkan decór moiddé asé, zulum goijjé, Busidongottún aite Dala bútore, ar héndilla Mongdur moiddé, doriya sóre sóre maa boin ókkol lac ókkol foijjé de, ei din hínore no foraiba. Héndilla beca beci lot no fadde beca beci manúic ókkol asé, nizor maa, nizor bou, nizor bái, nizor baf lot no fadde. Ótolla yián bilkúl perecan no óiba. Añárar amir Abu Ammar Jununi, incáallah, ei zulumor bodola loiyóre zaibo incáallah. Ar héndilla ziín niki zalem ókkol asé, ei terrorist group ziín asé, iínore dase honó hálotor moiddé iri diyóre dase Arkan zominottú añára no niliyum incáallah. Yar baade mor fura Rohingya koum yián mone rakí onora, añára Arkan zominor bútore azadi sára honó hálotor moiddé Arkanore iri diyóre no zaiyum incáallah. Yián buzí loiyó, añárar amir Abu Ammar Jununi sirif ke sirif Arkanor Rohingyar azadilla buliyóre dase kurbani diyé de, kurbani diyé de, Arkan zominor moiddé nizor rokto, nizor hún Arkan zominor moiddé dase bacai de ar honó moksud nai. Ótolla añárar amir Abu Ammar Jununi Arkan zominor moiddé nai buliyóre yián onora no faijjó. Bolke añárar amir Abu Ammar Jununi er age zedún niki nizam, usul, torika, tortib, hár ekkán saitot, hár ekkán nizam, alhamdulillah, aij foijjonto baki asé. Ar héndilla ARSAr jomator bútore eggúa eggúa zodi se komandar baki táke, honó hálotor moiddé ei Abu Ammar Jununi añárar amiror hókumore dase Arkanor azadi sára honó hálotor moiddé dase añára no niliyum, no niliyum incáallah. Hargiz, hargiz táki zaiyum incáallah. Fura Rohingya koume yiánore buzí loiyó. Ar ziín dase añárar ducmon Mog bagi ei terrorist group ziba asé, báca Mog ókkol, añárar amire hoi diyé, tuáñra óila de báca, tuáñra dicitta no, añára dase Arkan zominor asóli bacinda, añára, añárar zobin. Ótolla añára honó hálotor moiddé hálor, sóror, lou bái faribó de. ARSAr eggúa zonoddo hono halotor moijjé Arkanor baáre no niliyum. Yián fúni loi. Tuáñrar Mog bagi ei terrorist group zin asó, hín zendilla niki ek macor moijjé tin zaga moijjé asé, tuáñrare dase mariyóre dahái, tuáñra dase lac ókkol feraiyó. Héndilla mumkin dase bolke beci óibo de, incállah. Yián no fariye. Rohingya koum dase azadi sára Arkan zobinottú niliyum de. Yián kúb bála gorí óre buzí lois. Ótolla, zin tuáñrare yar age hoi diya giyé, tuáñra Arkan zobin yián tuáñrar azadi dec no, tuáñrar koborstán, tuáñrar fote fote mout óibo de, zendilla niki yá fera cúru óiye tin zagat. Lac ókkol, tuáñrare hoi diye tuáñra añárar loi lorai goríballa, tuáñra yián no, Arkan zobin no. Fura Arkan o Yakhain pene, fura zagattún tuáñrar Mog ókkol zin asé hín, incállah, añárar loi óre lorai goríballa aiyó. Zendilla niki yar age zaga zagat asé, lac ókkol fera foijjé, endilla hono halotor moijjé tuáñra jan loi óre tuáñra zaga moijjé wafes zaito no dim. Har gese ere koborstán bonibo tuáñra. Incállah. Ótolla, añí ahéri tin, yián hoi dir. Mor fura Rohingya koumore yián zani loiyó onora. Onora yián tarot de. Añárar amir Abu Ammar Jununi buzdil no. Añárare buzdili hono kissú no cíka. Añárare bahaduri, jan zoya, foran zoya, in cíkai de, alhamdulillah. Nizor jisim, nizor foran, nizor hún, har zon zon dóri cé biya goródde óite óile Rohingyar azadilla. Incállah, añár fuare zin asé ere. Incállah, bikku onora toiyar asé né? Alhamdulillah. Allah taala ida asé, añárare, añárar Rohingya koumor azadi fai foijjonto Allah taala añárare sabit kodom rakók. Allahumma amin. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.